Mardom. Atumi he BJP atum Mohila Morcha annual conference along Arkom alangli CEM akehai kaninje. Re-election ke dotu thelo athema India Constitution Article 243K lapen ZA long tok dak duk K long ke Panchayat election alam si kipu State Election Commission Panchayat election ke State Election Commission si conduct po alam si ketok lapen ZA long tapulo la municipality election lata State Election Commission si conduct po si kaninje ilitum KARBI Autonomous Council ke Panchayat takali municipality takali jong si Panchayat posonte KARBI atum a Panchayat ke servan ke velo ilitum a CM ke servan ke ame fugali la lang liki intuitupik lang CM ke laki intuitupik lang athema 6 schedule ke laki constitution polo mini constitution mini state mane mini country det su kasilam aron polo la det su kasilam aron pensi itung KARBI ke silam lo account sil dalasi assembly ba parliament penching lidun kay la po anlo la si Panchayat pen municipality alam mange atha asap ta che phodun delang lage la si ilito CM ki pu re-election ke doon eluk pu ki pu ke la ke rat atom phan kapilu pu si che plang thu det lo non nilitum kamatha bange cha semet ke ko matsi la CM phan la ke thanun tapret ma la tum phan Rinangi, Bongo Senatuma, RSS Atuma, Mate Tangbakbe, La Somonet Pan Papi Lumuchot, La CM Pan Papi Lumuchot Nang, Purat Atumang no Papiklang Nang, Putong, Alang Lipan Kachong Tuyunma, Labang si Ilituma Katume Melo. Nang Litum Ilitum Kaduita Lang Melo, Article 243M long talk that law. La Part 9, Part Circuit. India Constitution along lake 6 schedule area ar loke aja kong ave pu dak la part 9 ar losi part 9 ar losi hala part 9 ar losi article 243K la pen article 243ZA take dolo la potsi lake lam jong lo lake Munit tumhan lage papilu le det nangi kethan aling seta ito aphlc le hai seta BJP le hai seta KARBI to mga lule det nai inglong so to mga lule det nai ito wa chi perem se roi pomat rat atomhan papilu thurong labang e chok chen den ti la pen ili to ma CM ta ke thek the pache peklang thurong labang ke lage chok chen den ti alang li ta thek nangi tuliram rong hang ake hai ta thek nangi la posi la komat si alang lipan kapilu dun ma la bang si iltum lang nangi la si re-election thuke la ke dovek po athema article 243M pulo la bang so apart ke la bang so apart pulo thehala state election commission da daksi dodun kok lo part 9 na long si la part 9 ke la ke 6 schedule ar lok aja kong ave putang lo seta chu bang ke election ta Panchayat alone pen si part K pen si salam thurong lo ZK article 243K pen si salam thurong lo Panchayat ason si pinchong det lo ilitum autonomous council pa lage chok chilo lage la sini litum case ki pitang do la so case thu ponon la pen nitum chini ja chatum justice tum ta jong hesita constitution a birudhe ke alang litum order piuni lage theglor lo alang litum constitution kopi ma po si alang litum punangji la si nitum chinilo nitum kroy lo alang litum man alang litum order pivek po re-election thuke lage dovek po athema chuke dotang ari election bang ge lage asamis tungi pu oboidho nirbashon lo hala bangke oboidho nirbashon mane aron ripen kaselam ai election bang lo lage itum
KARBI ang longasor, 6 Sidul aja kong do tan vita, aja kong si pavi muchot pen si election kape do tul labang terak me mi alam. Itu mi election ke do nangi ke part 2 ke koy article paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen 6 Sidul ateng pen si election do nangi. Lapen hala do de tike 1951 aningkan ka sila rule. Part paragraph 2 sub paragraph 7B ateng do nangi wala na si re-election ke do